Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟны арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәеи арҩашьыга злоу аҵиаақәеи 256 аус рзы амаҭәар шьақәырӷәӷәагас иҵәахны иҟаз рықәыхәра процедура мҩаԥган. Изакәанымкәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәеи урҭ иреиԥшу арҩашьыга злоу аҵиаақәеи ахәшәқәеи, арҩашьыга ҟаҵага маругақәеи ҷыдалатәи ахылаԥшра рыманы ашәҟәы иҭагалара, аҵәахра, ахархәара, ақәыхәразы инструкциа апунктқәа 94, 96 инарықәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идҵа инақәыршәаны иаԥҵан акомиссиа ҷыда. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Руслан Ажьба напхгара зиҭо акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аиҟәшақәа рнапхгаҩцәа, аҭҵаара-криминалисттә центр, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа, ахылаԥшырҭашьа аусԥшаареи ахатә шәарҭадареи рзы аусбарҭа, аҳәынҭқарра апрокуратура хада ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра, аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы, аӡбаратә уснагӡатәқәа рмаҵзура, Аԥсны аҳәынҭқарра ауаажәларратә палата алахәылацәа. Акомиссиа иалоу идырбан иқәырхуа амаҭәашьарқәа рзы адыррақәа, рыхьӡқәа, рсиа, ираҳәан рыкапан шаҟа иҟоу, убасгьы адыррақәа рыҭан урҭ рыҵәахышьазы. Зықәыхра азгәаҭаз аекземплиарқәа зегьы амҳәыр раахан, анапынҵақәа рыла ишьақәырӷәӷәан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ԥачалиа иҳәеит иааизакны ишықәгоу 555 грамм даара иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа, 240 грамм аԥсихотроптә маҭәашьарқәа, 874 шьапаныцә, аблахкыга ачаз, убасгьы 18 нызқь шьапазы аарыхра азин ыҟам аҵиаа аблахкыга аиҭаҳатә. Иқәгоу амаҭәашьарқәа 2020 шықәсеи 2023 шықәсқәеи ирыбжьанакыз аамҭазы илыргахьаз роуп. Арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәеи арҩашьыга злоу аҵиаақәеи рықәыхәразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны аӡбарҭақәа рықәҵарала иқәхыз азы асиа зыцҵоу акт шьақәыргылан.